Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Hali atas nama pribadi dan atas nama pengurus Masjid Jami Al-Wusto, Kelurahan Poros Jaya, Kecamatan Batu Ceper. Dengan ini mengucapkan selamat Hari Bayangkara ke-74 untuk Polres Metro Tangerang Kota di bawah kepemimpinan Kombes Pol Sugeng Haryanto SIK M.Hum. Semoga Polri semakin profesional, semakin maju, modern, dan dicintai masyarakat. Kamtibmas kondusif, masyarakat semakin produktif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.